A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv bun mbuo ih hnoi aengx duqv lomh nzoih juangc jienv hoqc taux ziex nyungc jauv oc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv yaac muangx nyei za'gengh haih muangx liuz dongh buoz zoux duqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo kungx muangx jienv bun ninh yiem jienv ndau hnangv. Hnangv naaic nyungc-nyungc mbuo zuqc dongh buoz ninh cingx daaih haih buatc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh bieqc hnyangx. Yungz maiv dauh mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mv baac mangc gaax mbuo aengx gorngv daaih Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Dongh hnoi zoux zoux dangh mbu'ndongx orqc, haiz la'kuqv naaiv la'kuqv wuov nyei. Mv daan mbuo yaac bieqc hnyouv nyei orqc. Mbuo gorngv taux zuov seng, zuov seng naaic mbuo gorngv zoux qiex fai singx qiex. Haaix jangx zoux mbui nyei, gorngv benx waac fai cuotv benx qiex daaih, mv maaih waac-normh yaac duqv nyei. Mv baac se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo zoux bun ninh maaih qiex cuotv daaih mbui nyei wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo yie gorngv taux jomc nyei jauv nor, hnamv daaih mbuo mienh bieqc hnyouv. Jomc caux butv zoih se mv fih hnangv. Ga'naanh caux mbienc nyei mienh yaac mv fih hnangv. Camv nyungc jauv dongh wuov mbuo mv hnamv taux yaac mv jangx taux. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux ndau wuov, mbuo mienh naaic jomc naaic maaih biei nyungc, maaih biei setv, jomc haaix nyungc caux jomc haaix nyungc. Zinh ndaangc mbuo kungx jangx taux gorngv jomc nyei mienh naaic mv maaih zinh nyaanh, mv maaih biauv, mv maaih ga'naaiv. Da'yietv mv maaih zinh nyaanh. Yietv mv maaih zinh nyaanh nor, mbuo ziouc mv haih maaiz haaix nyungc, yaac mv haih zoux haaix nyungc aqv. Naaiv se mbuo gorngv mienh jomc mienh, fai jomc zinh jomc nyaanh nyei mienh. Mbuo mangc gaax biei nyungc jomc naaiv jomc haaix nyungc nyei jauv liuz aeqv, mbuo mangc gaax mbuo benx zuqc haaix nzopv mienh, mv deix biei nzopv mienh naaiv orqc. Mbuo gorngv taux da'yietv nyungc jomc se jomc zinh nyaanh nyei mienh. Mbuo mienh gorngv haaix nyungc yaac la'guaih yiem duqv jiex, mv baac mbuo ba'laqc jomc zinh jomc nyaanh haic, mv mbienc mv maaih. Jomc zinh nyaanh nyei mienh se dongh waac mv maaih ga'naaiv gaux nyanc, mv maaih ga'naaiv gaux uix mbuo ganh caux hmuangv doic, mv maaih zinh nyaanh daaih maaiz dongh waac mbuo oix longc nyei ga'naaiv, mv maaih zinh nyaanh zoux domh sic, yaac mv maaih zinh nyaanh daaih hnangv mienh nor, oix longc haaix nyungc la'guaih longc duqv nyei. Naaiv se jomc zinh jomc nyaanh nyei mienh. Yie hnamv daaih camv dauh mienh yaac kungx hnamv taux mv kang se mienh jomc mienh, mv maaih zinh nyaanh nyei mienh hnangv. Mv baac aengx da'nyeic nyungc nyei jomc, mv nyungc se jomc ziangh hoc. Hnangv deix nor jomc ziangh hoc, mv nyungc mienh naaic, ninh mv maaih ziangh hoc, maaih ziex nyungc dongh ninh oix zuqc zoux, maaih ninh zoux mv duqv fai maiv haih zoux. Mv nyungc mienh maaih nyaanh nyei, mv baac liemh mv maaih ziangh hoc longc nyaanh. Da'baav naaic, longc nyaanh yaac mv maaih ziangh hoc longc, nyanc hnaangx yaac mv maaih ziangh hoc nyanc, zoux haaix nyungc yaac mv maaih hnangv naaic. Zoux gong nyei mienh naaic, za'gengh haaix jangx oix zuqc maaih ziangh hoc mbuo gorngv lorz nyanc lorz hopv nyei mienh. Hnangv nor nor, ninh mbuo mv maaih ziangh hoc nyei mienh, ninh mbuo zuqc hnamv taux hnangv deix nor zoux mv maaih ziangh hoc mingh, ziangh hoc mv gaux, ziangh hoc nzengc aqv, ziangh hoc hnangv haaix nor. Mv nyungc mienh naaiv se jomc ziangh hoc, se bun cing gorngv mv maaih ziangh hoc, mv maaih ziangh hoc zueiz jienv ndau hopv dangh wuom, mv maaih ziangh hoc caux mienh zueiz jienv ndau gorngv waac nziaauc, mv maaih ziangh hoc mingh mangc haaix dauh, mv maaih ziangh hoc zoux haaix nyungc. Mv baac ninh maaih zinh nyaanh. Mv nyungc mienh se mv maaih ziangh hoc, se jomc ziangh hoc nyei mienh. Zeiz nyei, da'baav mienh lorz duqv nyaanh nyei, mv baac gengh mv maaih ziangh hoc, mv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx. Ih zanc mbuo, ninh mbuo maaih maaic ga'naaiv, bun mienh maaiz ninh mbuo ga'naaiv. Mbuo gaav laaic zoux gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux se njien-youh haic. Ninh mbuo yaac maaih ninh mbuo nyei kouv. Maaih deix mv maaih ziangh hoc bueix, mv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx, mv maaih ziangh hoc caux fu'jueiv gorngv joux waac. Ninh mbuo nyei ziangh hoc yietc zungv naaic ninh mbuo zoux gong nzengc. Weic naaiv nor, mv guanh mienh se benx zuqc ndau wuov jomc ziangh hoc nyei mienh. Maaih yietc nyungc dongh waac jomc nyei mienh se jomc mv maaih qangx. Mbuo jienh nyei mv baac zoux haaix nyungc zoux mv cuotv. Mbuo haaix jangx oix zuqc hiuv nyei, dauh dauh haih zoux nyei mienh, jienh nyei. Mienh jienh mienh mv baac mv zeiz dauh dauh haih zoux duqv cuotv banh zeic. Jienh nyei mienh, maaih deix mienh, ninh gorngv ndongc haaix jienh mv baac da'faanh meih zoux dorngc gong, yiem dorngc dorngx, meih yiem 10 hnyangx ninh daaih mv haih butv zoih. Ninh daaih yietc liuz hnangv nor, hnangv hnangv nor. Mbuo yie gorngv 10 hnyangx haiz jangx lauh nyei nor, mv baac meih za'gengh funx maah, mv lauh yietc aax. Naaiv deix mbuo funx, mbuo yiem naaiv suiv jiex naaiv, Haaix jangx mv gaengh lauh nor, mv baac aav lamh 10 hnyangx aqv. Hnangv nor nor, mbuo mv maaih qangx zoux haaix nyungc ga'naaiv, mv maaih qangx zoux ziex nyungc nyei, weic zuqc mbuo jomc taux mv deix jauv. Liuz mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se jomc haaix nyungc nyei mienh. Mienh maaih nyei mbuo mv maaih, aav dangh mbuo maaih nyei mienh mv maaih. Hnangv maaih deix mienh caux loc gorngv, maaih nyaanh nyei mienh mv maaih qangx longc, mv maaih qangx nyanc. Mbuo mv maaih nyaanh nyei mienh maaih ziangh hoc nyei, mv baac mbuo yaac mv maaih nyaanh. Fai maaih deix gorngv, lunx nyei ziangh hoc haih zoux gong, haih lorz duqv nyaanh, yaac mv maaih ziangh hoc mingh nziaauc. Zuov taux mbuo lorz duqv nyaanh daaih, nyungc-nyungc mbenc nzoih aqv. Mv nzunc mbuo yaac mv maaih henv nyei sin zaangc, sin zaangc mv wangc siangx, mv haih mingh nziaauc. Lorz duqv nyaanh daaih, mv nzunc yaac kouv mi'aqv, gox mi'aqv. Ziangh hoc ninh jiex jienv mingh, mbuo za'naaic mv haih mingh, mv haih nziaauc aqv. Hnangv naaic nyungc-nyungc mbuo ganh oix zuqc tuix taux horpc ninh ziangh hoc oc. Nyungc-nyungc mbuo maaih qangx nyei mbuo zuqc zoux. Da'feix wuov nyungc jomc haaix nyungc jauv? Da'feix wuov nyungc jomc se ninh mbuo benx waac mbuo ganh mangc benx cong-mengh nyei mienh, mv baac ziex dauh mienh za'gengh mv maaih cong-mengh. Ninh mbuo jomc cong-mengh, jomc wuonh zaang, ga'naanh taux cong-mengh caux wuonh zaang, caux horpc zuqc hiuv nyei jauv. Maaih deix mienh ninh mbuo ganh haih mangc piex ninh mbuo ganh. Haaix nyungc gorngv yie mv haih, yie maiv hiuv. Liuz bun ziangh hoc jiex jienv mingh baeqc baeqc yietc hnoi hmuangx, yietc muonz lungh njang, mv baac mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Ziex nzunc mienh mangc mbuo, mbuo mv oix mbuo ganh, mbuo ganh mangc piex mbuo ganh. Maaih mienh ziex dauh nyei, haih zoux duqv ziex nyungc nyei, mv baac ninh mbuo ganh kungx gorngv zoux mv duqv, mv haih zoux, zoux mv duqv lorqc. Hnangv naaic jomc zinh jomc nyaanh nyei mienh caux jomc ziangh hoc nyei mienh, mv deix i nyungc naaiv, aengx maaih jomc qangx nyei mienh. Ninh mbuo haih zoux haaix nyungc? Ninh mbuo haih caangv jienv zaangv banh zeic zoux cuotv ziex nyungc. Mv baac se gorngv jomc cong-mengh nor, mbuo hnamv nyei jauv ziex nyungc naaic, ninh za'naaic mv haih zoux, zoux mv mingh. Mbuo jangx duqv wuov dauh butv-zoih mienh nyei fai? Yiem Ging-Sou gorngv taux butv-zoih mienh mv baac benx hngongx nyei butv-zoih mienh aqv. Baeqc baeqc butv-zoih hnangv, mv baac ninh hngongx nyei, ninh mv guai. Hnamv haaix nyungc yaac kungx hnamv taux ninh ganh, ninh mv jangx taux mienh. Naaiv se ga'naaiv hngongx mv baac se butv-zoih nyei. Ging-Sou yaac gorngv taux, Gorx-youz aac, hnamv mangc gaax, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, ei baamh mienh buatc cong-mengh nyei mienh maiv maaih camv, maaih hatc maaz nyei mienh caux zaangc dangv nyei mienh yaac maiv maaih camv. Mv baac mienh funx hngongx nyei, Tin-Hungh ginv daaih weic bun cong-mengh mienh nyaiv. Baamh mienh funx mau nyei, Tin-Hungh yaac ginv daaih weic bun henv wuov deix nyaiv. Baamh mienh funx haac dangv nyei, mangc piex nyei, maiv lamh longc nyei, Tin-Hungh ginv daaih weic mietc dongh baamh mienh funx longc jienv nyei. Hnangv naaic maiv maaih haaix dauh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien haih bungx waac-maux. Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yaac bun Giduc zoux mbuo nyei cong-mengh. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, benx ninh nyei cing-nzengc mienh, zuoqc mbuo nzuonx, leih nqoi fai leih ndutv zuiz. Cong-mengh se yiem Ziouv daaih. Bieqc hnyouv nyei jauv yaac yiem Ziouv daaih. Cong-mengh waac gorngv taux haaix dauh mv maaih cong-mengh, wuov dauh se gorngv hiuv duqv taaih Ziouv, taaih Ziouv nyei jauv haih zoux bun wuov dauh mienh maaih cong-mengh. Yiem Yaagorpc Sou gorngv haaix dauh mv maaih cong-mengh heuc wuov dauh tov, Tin-Hungh oix bun. Ninh mbuo gorngv jomc nyaanh, jomc zinh nyei mienh yaac mv ndongc haaix, jomc ziangh hoc mbuo yaac haih zorc duqv, jomc maiv maaih qangx mbuo yaac zorc duqv. Mv baac se gorngv mbuo jomc cong-mengh, naaiv gengh aqc duqv tengx mbuo nyei. Mbuo jomc haaix nyungc jomc duqv, mv baac jangx jienv mbuo oix zuqc maaih cong-mengh, mbuo mv dungx jomc cong-mengh nyei jauv. Liuz zien-zien nyei cong-mengh se yiem Ziouv daaih. Baamh gen nyei cong-mengh caux yiem Tin-Hungh nyei cong-mengh se maiv fih hnangv. Baamh gen nyei cong-mengh se ganh nyungc. Tin-Hungh mangc cong-mengh nyei jauv aengx ganh nyungc, za'gengh mv hnangv nyei aqv. Mv baac yietc zungv naaiv, Ziouv oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se benx haaix nzangc mienh. Cong-mengh se haih zoux cuotv ziex nyungc sic, haih ceix cuotv ziex nyungc jauv. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mv maaih cong-mengh heuc mbuo tov, mv baac ganh nyungc nyei nor, Ziouv mv heuc mbuo tov. Da'faanh maaih cong-mengh, ganh nyungc naaic Ziouv ninh ganh aengx oix jauh jienv daaih bun mbuo. Hnangv naaic weic naaiv, mbuo cingx daaih zuqc hiuv duqv gorngv mbuo se benx haaix setv mienh. Mv baac mbuo dauh dauh mienh nor, mbuo mv jangx taux ganh nyungc. Mbuo kungx jangx taux zinh nyaanh nyei jauv gauh camv, weic zuqc mbuo kungx hnamv taux mv maaih zinh nyaanh hnangv. Mv baac gengh zien, aengx maaih ganh nyungc zungv aengx gauh jaaix naaic nyei. Hnangv maaih deix ninh mbuo gorngv taux ndau wuov, maaih dauh ong dongh ninh benx butv-zoih mienh, za'gengh benx yietc dauh dongh butv-zoih mbuov. Ninh bun ninh nyei dorn ginv oix longc ndau wuov ninh nyei ndau, fai longc ninh nyei biauv, fai oix longc ninh nyei ziouh-setv, ninh nyei jiem-limc, nyaanh limc lo haaix, liuz aeqv, bun ninh mbuo ganh ginv. Maaih deix ginv gorngv oix longc ninh die nyei ndau caux zoux saeng-eix nyei biauv. Maaih deix gorngv oix longc ninh die nyei biauv caux ziouh-setv. Maaih deix oix longc cie, longc ziex nyungc gong. Ginv haaix nyungc ninh die bun haaix nyungc. Mv baac maaih dauh nor, ninh mv ginv deix ga'naaiv. Ninh laengz ginv ninh nyei die. Weic haaix diuc? Se gorngv ninh duqv ninh nyei die dongh wuov deix ga'naaiv naaic yietc zungv benx ninh die nyei ga'naaiv, ninh ziouc duqv nzengc aqv. Mbuo benx Ziouv nyei mienh, mbuo mv baac zuqc hiuv taux naaiv. Baamh gen dorh ziex nyungc jauv daaih nduov mbuo. Mv zeiz nduov mbuo hnangv, liemh Ziouv Yesu ganh yaac zuqc nduov. Mbuo jangx duqv nyei fai? Saadaan dorh ninh mingh yiem deic-bung-huaang, bangc ninh hnyouv sie nyei ziangh hoc, heuc ninh zoux ziex nyungc, heuc ninh heuc la'bieiv benx njuov daaih. Mv baac Yesu mv muangx yaac mv ei ninh nyei waac zoux. Se gorngv ei jienv zoux nor, ninh ziouc liemh zeih sueih aqv. Maaih deix ninh zorqv waac lungh ndiev nyei ziex nyungc njang-laangc hinc daaih bun Ziouv buatc, gorngv mbuox ninh, naaiv yietc zungv benx yie nyei. Se gorngv meih gueix njiec baaix yie, yie ziouc bun meih. Mv baac Yesu mv zoux. Hnangv naaic baamh gen ninh haih dorh mengh dauh nyei jauv, haih dorh ndau waac ga'naaiv zinh zoih dorngx dauh zoux nduov mbuo. Mv baac jienv jiex mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yiem haaix. Liuz aeqv, ninh mbuo nduov mbuo nyei jauv, da'faanh mbuo nyei hnyouv mv ngorc mv nqaatv deix jauv nor, aqc duqv nduov nyei. Mv baac se gorngv mbuo daaih ngorc ziangx nor, mienh gorngv taux haaix mbuo daaih sienx taux wuov. Hnangv naaic ih jaax hnoi yaac maaih mv deix za'eix camv nyei, dorh zinh nyaanh nyei jauv, dorh mengh dauh nyei jauv, aengx dorh ziex nyungc dongh waac hnamv daaih mienh oix nyei jauv, dorh daaih cunv bun meih. Mv baac ninh mv zeiz gorngv cunv jienv meih ziouc baac, ninh oix zuqc gorngv, meih longc haaix nyungc bun mbuo ginv. Hnangv naaic mbuo zuqc ginv taux horpc. Mbuo mv faix fim nyei ginv nor, nzunc baav mbuo ginv nyei jauv haih dangv zuqc mbuo caux Ziouv. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh zinh naaic mv haih hlo. Ziouv hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh, hiuv gorngv meih mv maaih haaix nyungc. Meih mv dungx kungx mangc gorngv meih mv maaih nyaanh hnangv. Gengh zien Ziouv buatc gorngv meih maaih ganh nyungc dongh wuov aengx gauh ga'naanh zinh nyaanh nyei jauv. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kungx ginv ga'nyiec beih zaangc nyei ga'naaiv nor, dongh zien nyei wuov nyungc buv mbuo zungv mv duqv. Mangc gaax mv deix biei setv mienh, ninh mbuo ganh oix zuqc lorz taux buatc haaix dauh zoux ninh mbuo zien baengh orn nyei wuov dauh. Haaix dauh dongh haih mbuox jauv bun ninh mbuo mingh duqv horpc dorngx, mv dorngc jauv, ninh mbuo zuqc hiuv taux naaiv. Baamh gen funx benx maaih cong-mengh nyei, ei Ziouv mangc se benx mienh hngongx mienh. Baamh gen funx gorngv maaih mengh dauh nyei jauv, Ziouv mangc se mv zic nyungc zinh. Baamh gen taaih nyei yietc zungv, Ziouv mangc mv maaih haaix nyungc mueiz. Ziouv ninh hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mbuo caa zuqc haaix nyungc. Mv baac mbuo zuqc lorz jienv nyei jauv, jienv nyei sic ndaangc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc lorz tin-dorngh guoqv ndaangc, zengc njiec wuov deix Tin-Hungh oix jaa tipv bun mbuo. Mbuo zuqc sienx gorngv ninh laengz liuz ninh zungv oix zoux. Ninh mv zeiz hnangv mbuo mienh nor, la'guaih laengz liuz baac mi'aqv. Hnangv naaic nor meih ganh se benx haaix kang mienh? Mv maaih zinh nyaanh nyei mienh fai mv maaih qangx nyei mienh, fai mbuo mv maaih ziangh hoc nyei mienh, mbuo jomc taux haaix nyungc jauv, Ziouv oix weic mbuo liuc leiz taux kang jauv. Se gorngv mv bangc sienx fim nor, mbuo mienh za'gengh oix duqv ziangh naaiv lungh ndiev, weic zuqc lungh ndiev naaic ninh maaih ziex nyungc yuoqc mbuo, baeng mbuo mingh taux dongh wuov mbuo maiv horpc zuqc mingh nyei dorngx. Mv baac ziex nzunc mbuo zungv mv bei. Mbuo gan jienv mingh se weic zuqc mbuo hnamv daaih. Naaiv zeiz aqv, weic zuqc dauh dauh mienh zungv hnangv nor lorz. Ziex nzunc mbuo yaac oix mangc ganh dauh. Mv dauh ni ninh hnangv deix nor. Ziouv aac, mv dauh ni oix hnangv deix nor. Mbuo baamh mienh nyei m'zing se maiv haih mangc hlang, kungx mangc aiv nyei dorngx. Weic naaiv ziex nzunc mbuo hnamv nyei jauv ziang naanc hnamv dorngc mingh, hnamv daaih pien duqv go haic. Mv baac Ziouv nyei waac se hnangv mbuo nyei biaav-ngau nor, zanc-zanc ngau jienv horngh jienv mbuo daaih. Da'baav mienh se jomc taux ndau waac sin zaangc wangc siangx nyei jauv. Nyaanh yaac maaih, ziangh hoc yaac maaih, qangx yaac maaih, cong-mengh yaac maaih nyei. Mv baac wuonh baengc gengh mv leih dangh meih, bun meih haaix zanc yaac zuqc lorz jienv ndie-sai, haaix zanc yaac zuqc nyanc jienv ndie, baqv jienv ndie. Naaiv yaac benx yietc nyungc. Butv-zoih mienh da'maaih ninh mbuo nyei butv-zoih mienh nyei ndaamv. Mbuo mienh jomc mienh da'maaih mbuo nyei kouv. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei kouv. Mbuo mangc butv-zoih mienh hnangv jangx maiv maaih nyungc zuqc nzauh nor, ninh mbuo yaac haiz maaih dorngx zuqc nzauh, zuqc guaax hnyouv. Ninh mbuo mangc mbuo mv zuqc zoux domh saeng-eix, mv zuqc zoux haaix nyungc dongh waac hnangv ninh mbuo nor nzauh kouv, mangc daaih njien-youh aqv. Mv baac mbuo yaac haiz mv njien-youh. Hnangv naaic njien-youh nyei jauv se yiem mbuo nyei maengc gaux mi'aqv fai? Se gorngv mv gaux nor, mbuo zorqv lungh ndiev nyei yietc zungv ga'naaiv daaih daaih zorqv meih nyei cie dapv buangv nzengc, mv baac ninh daaih hnangv loz nor. Mienh muoz-doic, mbuo ganh mangc gaax fai aengx mangc gaax mienh, weic haaix diuc haaix jangx mienh jaang nqaatv, hnyouv sie, mienh ngorc, ngorc taux baamh gen nyei jauv, ngorc taux zinh zoih nyei jauv, ngorc taux qangx, ngorc taux ziangh hoc, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac mv deix yietc zungv Ziouv oix tengx mbuo dinh nzengc, se gorngv mbuo sienx yaac kaux ninh. Ziouv zungv bieqc hnyouv taux mbuo mienh nyei hnyouv. Ziouv yaac hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc fai haaix nyungc mbuo maaih mi'aqv. Nzunc baav mbuo mingh lorz dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv, mv baac mbuo ganh mv hiuv. Ziouv ziouc tengx mbuo ciex cuotv mingh yaac maaih. Hnangv naaic mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo yiem haaix park yaac zeiz, mbuo yiem haaix norm dorngx yaac zeiz, mbuo nyei maengc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, jienv jiex mbuo mv dungx caa zuqc Ziouv, mbuo mv dungx jomc ndau waac ziangh maengc nyei jauv se yaauc jiex orqc. Weic zuqc ziangh maengc nyei jauv naaic ninh jienv jiex mbuo mienh, yaac se mienh naaic jienv jiex se dongh naaiv ziangh maengc nyei jauv aqv. Jomc hnyouv yaac jomc duqv nyei, mv baac mv dungx jomc waac hnamv mienh nyei hnyouv, korv-lienh mienh nyei hnyouv, caux maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei waac nyei hnyouv. Mv deix naaiv zuqc bun mbuo maaih nyei, mbienc nyei, tengx duqv zuqc mbuo ganh, yaac tengx duqv zuqc mienh. Hnangv naaic nyungc-nyungc Ziouv bun cuotv daaih, Ziouv ganh maaih ninh za'eix zoux duqv sung. Se gorngv mbuo mv hnamv longx nor, mbuo ziang naaic bun naaiv baamh gen torngx jienv mbuo, yiemx jienv mbuo, hnangv loz guaatv daaih, hnangv ndor domh wuom nor, haih hoic zuqc mbuo. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, mbuo ganh mangc gaax mbuo se benx zuqc haaix dauh mienh. Mangc gaax mbuo nyei maengc naaiv maaih haaix nyungc torqc caa zuqc nyei fai? Mbuo zuqc aengx lorz daaih jaa, mbuo zuqc aengx zorqv camv nyungc nyei daaih tengx jienv mbuo fai? Mbuo mangc gaax naaiv orqc. Liuz se gorngv Ziouv bun haaix nyungc daaih, mbuo zuqc longx-longx nyei fiqv, longx-longx nyei siou. Mv zeiz hnangv naaic nor, dieh hnoi mbuo aengx haih maaih waac guaix Ziouv. Naaiv nor, duqv gorngv orqc, mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maaih cong-mengh. Mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc mbuo jomc haaix nyungc, ih zanc mbuo butv haaix nyungc zoih. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo baengh orn nyei, liemh gunv maaih haaix nyungc sic, bun mbuo a'hneiv nyei borngz jienv mingh, bun mbuo a'hneiv nyei fioux mbuo ganh daaih puix Ziouv. Liuz aeqv, bun mbuo benx butv lingh wuonh nyei zoih. Lingh wuonh wuov bung mbuo mv zuqc nyaiv haaix dauh, mbuo yaac mv gauh zoqc haaix dauh, se gauh longx jiex. Mienh muoz-doic mbuo, ih hnoi ziangh hoc yaac aav lamh nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo maaih maanc aengx daaih buangh jiex oc. Tin-Hungh ceix fuqv. Ziouv yaac haiz meih nyungc. Ziouv yaac haiz meih nyungc. Meih bungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv yaac haiz meih nyungc. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziouc meih longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziouc meih gorngv waac yaac juangc zoux Ziouv yiem jauv. Yie ziouc meih baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih bungx maengc bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziouc meih longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziouc meih gorngv waac yaac juangc zoux Ziouv yiem jauv. Yie ziouc meih baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziouc meih longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziouc meih gorngv waac yaac juangc zoux Ziouv yiem jauv. Yie ziouc meih baaux ceng Tin-Hungh nyei mbuox. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.